Oga, una good evening o, good morning o. My name na Person Great. My name na Alaba Lawani. Na how we wan take get Nigeria wey go work for all of us, na all of us dey fight for. Igarra na my community, Akoko Edo na my local government. Nigeria na we country together. So if we dey see wetin no good, we go talk about am. When we do Secretariat Road, by the grace of God, when Edo State government do that Secretariat Road, I work for that Secretariat Road. And I know wetin I do there because na my community. If dem say make I open reach here, I go open everything because I tell the white man korokoro say this one na my community. Wetin I fit do wey go help my community, I go do am. Today, that road, e better pass the whole road wey dey Akoko Edo. If dem wan count good road for Edo State, that local government road join am. Oga, make una see road wey dem dey do. Wa be see camera no vex. Dem dey ever do road wey be say the drainage go stop at that dead end. Nothing dey. This granite, the drainage wey you dey see so, concrete, rod no dey. I no know where dem go carry plaster dey plaster wall. Rod no dey, nothing dey. See the ground. Dem do am come reach dead end. Nothing dey. Carry the video dey come, make you show me this thing. Waka dey come. Wa be kere kora me. Wa be, wa be, wa be. Wa be, wa be, wa be. Waka come, follow me come. Make dem carry my matter go. You go do road. If dem wan do road, after you pour rat last, you go pour stone. See road o. See my hand. Na the road wey dem do be this. See the road. Na me. See. Na my bare hand be this. See am. You dey see am? If motor waka for this thing now, the very day e go remove am. You dey see am? Na my hand I take dey open am so. Na our community be this. Which kind rubbish be this one? I know say dem go say, "The one wey our people do, wey our people do senator, wetin dey, e no do." But that rubbish wey dem dey always talk say, "Our bread is better than none," na im kill Nigeria come reach today so. If you wan do something, do am well. You no put stone base, you no put anything. At least na somebody award this contract. You should look at the contractor that is doing this job. You no go do anything. Then you go say, "Dem don do am. At all, at all, na im bad." Na the at all, at all, na im put us for where we dey so. Technical road, see am, which day dem do this road? Na the road don scatter finish so. Carry road, carry motor, pass here, go down. Na the road scatter so. This one now come even worse. Dem dey do drainage. How can you do a thing like this? You do drainage, you go end up for there. Carry this thing come. Na ordinary hand I take pass asphalt wey dem say dem do. This thing dey provoke me. And one bastard dey tell me say, I talk about road, say dem put rat, dem put dust, dem never do am. Yes, I said they've not done it. That they don dey do am now, I never talk about am. They don dey do am, na im be this now. Na wetin you say make I dey praise people put? I am not a praise singer. I will not sing the praise of anybody. How can you be doing this? You are not putting any rod in a drainage, and you are doing a drainage, the drainage dey stop for somewhere wey be say e no get freedom, e no dey flow go. You say you dey do road. What's the meaning of all this rubbish? See road. Drainage no dey anywhere. See am, see am. Me, I dey spoil am. See am. Dem dey do this kind thing. Where dem don do this kind thing before? Where dem don do this kind thing before? If you don't want to do, you don't do. We know that you did not do anything. See am now. See am. See am. Na im be this. See, I swear to God, if anybody, make una no worry. God dey see all of us o for this country wey we dey so. Everybody wey get hand for this evil wey dey happen for this country, tomorrow dem go say na Buhari. Tomorrow everybody go dey point finger at Buhari. Nothing, small opportunity wey we go get to represent our people well. No, my own community, God forbid bad thing. God forbid bad thing. See, see rubbish wey dey happen everywhere. People don dey comot. See rubbish wey dey happen. They say make me, I dey pray. Say make me, I dey pray for person wey dey do road. Pray for wetin? Pray for which rubbish? Rubbish. Pray for which rubbish? Why you go dey do this thing? No, if you tell me the road one, where the water go dey flow go? Where una wan make the water dey flow go? Where the water wey be dey clear for here? Where the water be dey clear for here? I no get problem with you now. Na the bastard wey dey thief, the one wey dey do this nonsense, na I get issue with. Na the bastard I get issue with. Dem go give dem money make dem do something. Their papa go chop. Ordinary hand, ordinary hand na I take dey open am so. Ordinary hand. See road wey dem do. See road. See road wey dem do. Ogun go kill that person. Ogun go kill the person. God go punish all of una wey dey represent us, wey no dey do well. God go kill all of una because the money dey come, una dey chop am. And many of una wey dey do this thing, Ogun go kill una. You no put anything. See rubbish, see rubbish, see nonsense. If I put that for this road now, na so all go open. All the road go open. You say make I dey happy with the person. God go punish anybody wey dey do so. Anybody wey dey represent us, wey no dey represent well, God go kill am. Me, I no dey fear o. E no get who no go die. If I die today now, I don die so. I no dey fear anything. I no dey fear death. If I die today, I don die, but everybody go die last time. Na road be this. Na road be this one. How you go dey do this thing? You no put road. You no put road, you dey cover am. You no put road, you dey cover am. E make any sense to human being? If better rain come, e no go wash am. Does it make any sense? God dey see all of us. No come me my over, make I dey go my house. I don first talk am. I pray if I dey come back live, make I no come from Igarra again. Make I no even come from Akoko Edo again. Go Auchi, make you go see work wey dem dey do there. Wey Ogun go kill everybody throway for this local government. Shebi election dey come so. Somebody say make I dey happy say one somebody dey do which one na work be this? Work wey ordinary my hand dey remove. Say I be APC, I no talk. Who PDP help? Who APC help? No be the thing put us for bad government today so wey we no dey see food chop, we no dey see water drink, our children dey sit down for ordinary ground for school. All our primary school, all our primary school, dem no get chair. All the roof, dem dey leak for children head. Dem say we get government. Bad bad government. God go punish all of them. Dem no do am now. Dem no do am reach the end, oga. Una see am abi? Na baba do. Somebody is already commenting. Say make dem scatter am. Dem no dey do the work. Dem no do anything. Na rubbish dem dey do. Make dem come find me. If I die, I no know, everybody go eventually die. People go dey see the truth, dem no go talk am. Dem go dey praise. Dem go dey praise people. Hey, is the leader there? Is the chair there? Is the chairman there? Dem go dey praise people. Dem go dey praise people. Dem no go talk true. Dem go dey praise people. God dey see everybody o. E no get who no go die, oga. Oga, if you see truth, talk am. Dem go know you for the truth wey you dey talk. Oga, na road be this. You don ever see where dem do this kind thing? You don ever see where dem do this kind thing? Na ordinary hand I take dey open am. Oga, you don ever see where dem dey do road? Dem no put up, dem no put anything. See am, na the ground be this. Na the ground be this. You dey see am, na him be this. Na him be this. Na the ground be this. Make dem carry me go police station. Make dem carry me go police station. Ogun go kill anybody wey award this contract. Ogun go kill the person wey dey do this. Any contractor wey get hand put for this thing, na this road go kill that person. God go punish anybody wey get hand put for this thing. Na road be this. Road wey my hand dey open. You dey touch am again. Ah, na my boy sef. Aberu koroshimi na kuame. Meanwhile, you no be bad bad worker. Take kuamu koroshimi. I just dey open that part wey you wan pass so that they go see say na bad work dey say make you do. Anyway, na your work you dey do. No be you send yourself. Na contractor wey be thief, wey dem give work make you do, na him dey do this rubbish. Money wey dem go keep, dem no go fit chop wey dem. Money wey you go die leave, you no go chop the money. Na you dey do this thing so. You do. Hey, omo, how are you? You no see bad work. Na our local government. Na people wey give una the work, dem be thieves. Eh? Shey una dey follow me work for site? I no go do this kind rubbish for my own site. But no now. Then how you go pour rat last for ground? As you pour rat last for ground finish, as you pour rat last for ground finish, you no put stone base. You begin dey pour coal tar on top. You begin dey asphalt the road. Does it make any sense? That one never even come do. You are doing the gutter. Dem no put any rod. Dem dey as if say nobody go ask. And true true, Igarra people dem dey behave like people wey no get sense. Oga, any Igarra person wey be real Igarra, e no go open e two eye. You go come scatter am. E go dey happy. You go come scatter am, drive everybody. You no fit try am for Auchi now. Akoko Edo keep quiet. You no go fit try am for Auchi. Opochi do Osu Umozi. Which state wey you no kill my pikin? Na im dem dey do so. Which kind rubbish be this one? Which kind rubbish be this one? You fit try this rubbish na for Auchi. Dem go scatter am. You no fit now. Na to scatter am now. You no fit now. Which kind nonsense be this one? Okay, see the floor. Which kind rubbish be this one? See the floor. Eh? What's the meaning of this? What is the meaning of this? I'm not happy. I no dey happy. I no see. I no get any leader. As far as Akoko Edo, nobody. Na God be my leader. You understand? I'm not interested in any fucking politics. You understand? If anybody kill me today like this now, the person too go die tomorrow. My mama don die. If my mama fit die, no girl no fit die. Na the day my mother die, I know say nobody no fit die. So make everybody just forget this rubbish wey dey happen for this community. Na nonsense. God dey see everybody o. Money, we go bury one my mother best friend just now. Everybody dey die. As she die wey we go bury am today, so she no carry anybody follow body. Na only she go. The money wey she go even gather, leave am go. You understand? This whole thing dey happen, my brother. I'm not happy. My mind no sweet. I no dey happy. I'm not happy. One bastard dey tell me for Facebook say the road wey una dey talk say dem pour dust, that time wey dust full here, wey be say nobody, all the whole house, you go dey pass, dust go dey cover your eye. I dey complain say make dem do am. Na the do dem dey do so. Somebody say make I dey clap, dey happy. Dem never do am reach the end o. Dem never even come do the rubbish. Come see, see road, see road, see stupid road. All these banner, all these things wey dem do go so, road no dey. See am. See rubbish. See drainage wey dem say dem do. Check am where the water dey flow go. Nowhere, dead end. If the water flow cross come like this, if the water come out from here, na so e go go, e go go stop for down there again. E no dey go anywhere. And we say we get community. Oga, even the bricklayer wey dey work, all of una na my people, we dey work together. Na una community be this. Na like this dem go dey do una always until all of you, me, you, our children, we no see food chop again. Na then una go understand wetin dem dey do. Una never understand now. I dey tell una, una no understand wetin dey happen. Until dem turn us to puppet finish, na una go understand. Ordinary my finger, my hand, no see road wey dem do. My hand dey remove road. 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 See am, na road be this. Road wey dem do for us. Dem no put anything. Dem no put on top of red sand, on top of potopoto, on top of potopoto. See am, on top of potopoto na im dem put coal-tar. Dem say make I dey clap for dem. Clap for which nonsense? Clap for which animal? Clap for which anybody? Anybody? Nonsense. Say dem dey do road, you dey quarrel. Na road be this? Stupid road. Make Ogun kill anybody wey talk say dem dey do road, me I dey quarrel. Make Ogun kill the person. Honourable Mayor, make Ogun kill the person. Make the person no live long. Anybody wey talk rubbish say me I dey talk nonsense, make the person no live long. Na my community be this. Which kind nonsense be this one? Oga, as this road first dey better pass this one. If this road spoil now, you see wahala. You see wahala. Dem say dem dey, which kind stupid politics? I beg anybody for position. Hey, you no go lawyer. Lawyer, nobody, I be architect. Oga, see, our primary schools dey there. Chair no dey. Every day, na me dey beg money. Na me dey beg people money. Dey build chair for our schools.